intermezzo u bolnici zbirku. Ja sam smrt koja se gleda očima bube ili Boga, zgađeno, ali znam. Videla sam kako se umire nemo zakriženog jezika u utišanoj, mračnoj sobi. Samrtni pogled na drugoj strani, bez obraza za okretanje. Dužice nacrtane na kapcima. Smrt, žena s velikim kljunom, bledih očiju i metalnog zagrižaja. Koraci su bodeži, rupe u bedrima od kamenja, iz ruku koje dodirne vetar crne tkanine u prolazu od udarca grumena koji koče, muče zemlju, dah oblacima. Jedino ti si u ovoj smrti video ljubav. Ja, smrt, prikovana za krik, nose me bubnjevi srčane bujice. Ja, jastuk za igle na groblju, zaglavljen, ukrašen ekserima, slikom na mermeru, nahranjen žitom bez šlaga.
Hvala vam. 100 puta hvala. Hvala što ste se uključili i što ste pomogli da izađemo iz ovog mraka. Volila bih da je više vas mogu da priđe malo bliže. Vas je puno tamo, a ovdje je velika praznina, ali ne na taj način. Pozvala bih vas da ostanete još malo na razgovor o knjizi, koji će se dogoditi za 2 minuta, samo malo da se rekonsolidujemo. Hvala vam.